Sokphaiha nok amtwi ya. Bo se abo current bai khamni hin khnao. Mole ma mai rwya document rok pho. Ro chwng tei phema tongo. Blanket tu karai borokno sa rinai. Bo khe pura khe pura mai maha mai rwya kham thamo. Pura bo Godrej rok pho. Bari khakchango chini tini o chini YTF ni tangsong pal. Puila o chini media takhurokno khakchangma yaphai phio. Oro chwng pal mai phaimani bo panda o. Khe tini o khe chwng ro lai thangnai simi phio. Bari khe khatung song ha, chini takhu Khasrang ha Reang bini nok khamjaye buju kwrwi khe moha pho bini nok o mai rwya chwng ya thangmano. Chwng tini o phaiye je yak chukmon jora, hwnkhe chini 60 constituency ni MLA sir ni twiphang bai, akhe chini 60 constituency ni YTF rok chwng phaiye nangkuk phaiha. Je yak chukmon jora o nukhung ni joto su nangmo, brangni tu hite mairung maikha. Je nangmo mui twi pa chwng ro je yak chukmon jora o chini YTF rok, Kanchanpur YTF rok phaiye nangkuk phaiha. Tini chini Khasrang ha takhuno, kusuno, nang media no khakchangma yaphaiha. Club arono tini o bo chini ang bai naha Khasrang ha chwngno brang chubamung ri phaimo. Ari bari khakchango chini MLA sir no pho bari khakchangma ma yaphai phio. Khe chwngno basu kosto kolongko wng tongmano brang sihik phiye naihik ye maya wng ye, miya khin chingyo je khamo, khampai loge loge phai chingyo brang phaiye. Je naiphaimo dei brani je yak chukmosni maya wng ye tini o brang maya mo mthaima brang nukphai phimi bari khakchangma tongo. Ang khe bo ro Helempur Khumphoi ADC village ni keha monitoring ni keha vice chairman hi khe tei bo para ni borokno ang keha Tripura Motha ni monitoring committee ni chairman. Tosil kai naiphaiha, brang phano inquiry khe naha khe panchayat secretary phano phaiye brang je chubamoi bo jora o brang ni chini PDF phan bai brang bo Khumphoi ni PDF phan bai sasu chubanai no joto kok pailaiha khe sorkar ni hoite o tre nangkhrukma rok jotono chwng salaiha MLA sir phano bono SDM bai akhe tre tre bai salainai hiye bo phano kok ri phina wngkhe je to o bung oi do o je bini yak chukmosni bung yaphai ye ri phaimo bari khakchang kha tokhe.